Beginilah bunyi raungan sirine peringatan di kota Haifa, Israel pada Jumat 27 September 2024. Sirine peringatan ini berbunyi setelah 10 roket diluncurkan oleh Hizbullah. IDF melaporkan bahwa beberapa roket berhasil dicegat, sementara sisanya jatuh di area terbuka. Dentuman roket Hizbullah yang jatuh ini terdengar mengguncang kota Haifa. Asap tebal terlihat membumbung tinggi di kota tersebut setelah serangan roket Hizbullah itu. Sebelumnya, sirene serangan udara juga telah meraung pada Kamis malam di Israel. Raungan sirene ini terjadi lantaran menurut laporan ada serangan roket yang diluncurkan dari Yaman. Sirene itu meraung di seluruh wilayah pusat Israel yang padat penduduk, termasuk kota metropolitan tepi laut Tel Aviv. Diduga serangan ini diluncurkan oleh kelompok Houthi. Baik kelompok Hizbullah maupun Houthi melakukan penyerangan terhadap Israel sejak Perang Gaza pada Oktober lalu. Mereka melakukan serangan kepada Israel sebagai bagian dari bentuk dukungan terhadap ketegangan yang terjadi di jalur Gaza. Kini Israel dan Hizbullah tengah gencar-gencarnya melakukan aksi adu balas serangan. Hal ini dipicu dari meledaknya pecer di Lebanon beberapa waktu yang lalu. Hizbullah pun menuding Israel menjadi dalang di balik peristiwa ini.